Yung ginawa ko kanina. Yun, ganun. Galing. My gosh. Sorry. Sorry. 1, 2, 3. Ay, mali. Sorry. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oh my gosh. Ayaw kay Ana. Yes, Ana lang. Okay, God. Go. Walk. Tapos pag walk, yan ang nagkusog God. Yan nagkusog tapos i-ano sa kwa, i-transfer sa kwa. Nasaan ako ni mo, anak? Go. Oh. I-ana, tapos ibigay sa kwa nga no. Ah, okay. Sorry, good ang bibi. Dito kagikan tapos so ana ta. Sige. Sampal, las mata na daw na. Las mata na daw na. Sige. Dere. Oh. Guys, ganun What if gilaboy. ganito? Oo, kasi wala ka kabaluon sa... Sige. Yes. Okay. Tapos iulbong ha, tapos ihatag sa kwaday. River, don't evil eye us. Lipa! Girl, it's not that! Sige, iulbong sa. Iulbong. Ulbong. Yun, ulbong tas hatag sa kwang ano, o racket.